Ai-moruk item haat iha Hospital Rejionál Baucau mamuk. Hospital Rejionál Eduardo Ximenes ka HOREX Baucau daudaun ne'e enfrenta hela stock out ba ai-moruk item haat, hanesan analgésiku musan, Buscopan, ibuprofen, no diclofenac injeksi. Enkuantu antibiótika hanesan ampicilina, hidrokortison, no mós kanula sira stock out durante fulan haat ona. Xefe Departamentu Sala Emerjénsia no Ambulatóriu HOREX Baucau, Claudino Ximenes informa, mezmu hasoru difikuldade ai-moruk, HOREX nafatin buka meius atu husu ai-moruk ba sentru saúde no postu saúde sira, hodi apoiu ba malu. Maibé lubuk ida kedas mak stock out, maibé ita pesoál saúde sira iha ospitál prontu nafatin hodi atende moras sira-ne'e, ho substituisaun ai-moruk sira seluk-seluk ne'ebé mak iha relasaun ho moras ne'e, ami sei bele substituisaun. Maibé iha ai-moruk lubuk ida duni maka la iha, durante ne'e la iha. Claudino rekomenda ba governu da sia atu kompra ai-moruk karik, hola besik iha nasaun viziñu, hodi nune'e bele lalais to'o Timor-Leste. Loloos ne'e kompeténsia ida-ne'e ita fó ba SAMES, ita habadak tiha prosesu aprovizionamentu. Tanba prosesu aprovizionamentu ne'e mak lori tempu ne'e naruk la halimar hodi kompra ai-moruk ne'e dala ruma lori fali fulan sia mak bele ai-moruk. I monitorizasaun mak tenke forsa. Ha'u rekomenda mós, tanba ita-nia ai-moruk ne'e maioria hola iha nasaun sira ne'ebé dook liu, tesik ba Índia, sira ne'ebá. Se ai-moruk sira-ne'e hola dook ne'e, nia mai mós lori tempu. Nia to'o iha ne'e ai-moruk sira dala ruma besik expire ona mak ita bele uza hela fulan expire. Entaun oinsá ita bele haree took ita-nia nasaun viziñu sira, Austrália, Indonézia, besik-besik iha ne'e ita bele hola iha ne'e sei di'ak liu. Diretór Servisu Autónomu Medikamentu no Ekipamentu Saúde ka SAMES, Rejionál Baucau, seidauk bele fó komentáriu kona-ba asuntu ne'e, tanba razaun servisu. Feliciano Venâncio Belo, GMN.